médicas, a todos y sobre todo a ustedes también por la confianza que han depositado en este equipo de grandes médicos que ustedes han visto que tienen equipos muy sofisticados y están tratando de hacer este trabajo para devolver la vista para muchas personas, muchas familias, la alegría de mucha gente. Por favor, tenga la bondad. El agradecimiento a nuestro pueblo de Guanajuato. Le hacemos este reconocimiento. Muchas gracias. Mi esposa. Mi esposa. Qué gusto. Muchas gracias. Muchas gracias. La otra.